Tere õhtust, korvpallisõbrad! Tänases Pallkorvi saates räägime pikemalt individuaaltreeningutest ja toitumisest. Lisaks teeme juttu Tartu Ülikooli meeskonna legionäridest ning sõna saavad kõikide klubide peatreenerid. Me jätkame ka auhindade loosimisega, nii et liituge ikka Pallkorvi Facebooki lehega. Aga nüüd tänaste teemade juurde. Korvpallurite individuaalsetest treeningutest räägib personaaltreener ja toitumisspetsialist Erik Orgu. Tartu Ülikooli korvpallimeeskond jätkab hooaega kolme legionääriga. Alexela korvpallimeistriliigas selgitatakse 89. korda Eesti meister. Meie tänaseks stuudiokülaliseks on personaaltreener ja toitumisspetsialist Erik Orgu. Tere õhtust! Tere õhtust! Erik, enamus tegelikult tunnevad sind rohkem kui ülekaaluliste või siis täiesti vormist ära inimeste abimeest, aga kui palju oled kokku puutunud sportlastega või täpsemalt korvpalluritega? Sportlastega olen oma jagu kokku puutunud ja nimelt korvpalluritega puutusin kokku siin umbes 2 aastat tagasi. Need ei olnud nüüd täiskasvanud korvpallurid, vaid nad olid noored ja nende vanusegrupp oli umbes 15. Aga sportlasi üldiselt käib sinu juures? Sportlastest nii mõnegi, aga põhimõtteliselt kergejõustik kui selline. Olen tegelenud ka mõne ratturiga ja noh, ütleme, et erinevaid pallimänge on ka olnud. Aga kui nüüd korvpallurite juurde ikkagi tulla, et ütleme, nende noorte juures siis, keda treenisid, et mis neil nagu selline kõige nõrgem külg on või ma ei tea, kui palju jälgid üldiselt korvpalli, et mis sul tundub, et mis need kõige nõrgemad küljad korvpalluritel on? No, arvestades seda, kui kaua nad tegelikult peaksid seal mängus vastu pidama, siis tegelikult nad kustusid minu treenis päris kiiresti ära, kui mina neid treenisin. Ja mida ma siis selle pealt nägin, oligi see, et nad ei kustunud ära mitte nagu füüsilise poole pealt nii väga, noh, kuigi esimesed treenid muidugi on rasked, aga see vaimne pool, just kui see mingil hetkel sai nagu see tahtejõu paak tühjaks, ütleme siis niimoodi, et siis millega mina nende suhtes väga palju tegutsesin ja ma keerasingi selles mõttes korralikult neile ikkagi nagu pinget juurde, sellepärast, et tegelikult minu trenn oli 2 korda lühem kui mäng on ju ja vähemalt tagaside, mis ma nende treenerilt sain, miks nad üldse minu juurde tulid, oligi see, et nad väsisid ära mängus poole pealt, sisuliselt väsisid ära. Seega, mida mina tahtsin teha, on see, et sisustada nende see 45 minutit umbes niimoodi, et nad vähemalt selle esimese poole peaksid vastu ja sellepärast ma tegingi eriti karmi treeningu neile ja muidugi see aasta läks neil väga hästi ja nad tulid minust isegi esikohale. Et siis ikkagi selline vastupidavuse baas on nõrk. Jah, aga see on jällegi see, ma ütleks, et pigem nagu vaimne vastupidavus just, et oli näha, et kui mängus läks, noh, treener mulle rääkis seda, et oli näha, et kui mängus ei läinud kõige paremini, siis nad hakkasid juba kiiresti nagu käega lööma, et see tahte jõud sai otsa, on ju. Aga mida ma neile kogu aeg rääkisin, on see, et see on läbi siis, kui see on läbi, on ju. Kui palju ma oleme näinud filme, kui palju ma olen kuulnud lugusid, näinud igasugused erinevad asju, kus tundub, et kõik ongi läbi, aga siis lihtsalt tullakse tagasi ja võidetakse üritus ära, on ju. Ja selle peale me läksimegi välja ja see aasta läks neil väga hästi, et õnnestus võita. Aga kui vaatate nii-öelda keha eraldi osadena, et kas siis torkab kuidagi silma ka see, et võib-olla, ma ei tea, et Eesti korvpalluritel on kas ülakeha on tugevam või jalad või torso on nõrk või kuidas sa seda hindaksid? Noh, noorte puhul ma ütleksin seda, et neil oli kõike vaja. Tegelikult arenev organism seal ei saanud, nii noore seas ei saanud olla veel midagi liiga hea või liiga halb. Nad olid sellises mõttes ühtlase arengu, aga nemad vajasid kõike, nad vajasid ikkagi suht rasket treeningut. Aga kui ma nüüd vaatan spordihallis, olen näinud ka vanemaid, siis mulle tundub, et kõik on kenasti proportsioonis. Võib-olla mõni korvpall on natukene raskem või kui olema peaks või siis ei ole päris nii heas vormis kui olla võiks, aga muidugi ma ei tea, kui tõsiselt keegi seda võtab, kuid ma eeldan, et kui keegi on ikkagi kuskil võistkonnas juba sees, siis võiks asja ikkagi väga tõsiselt võtta, sest muidu niimoodi poolikult või kolm veerand või ma ei näe sellesel nagu eriti mõtet. Aga enne kui läheme jutuga toitumise juurde, vaatame, kui tõsiselt suhtuvad individuaaltreeningutesse ja toitumisse meie meistriliiga mängijad. Kui palju lisaksin võistkonnatreeningutele treeningutega tegeled näiteks suvel ja kas oled varem kasutanud ka personaaltreenerit? No põhimõtteliselt ma treenisin terve suve, et
enne nii-öelda seda koondiselaagrit, siis treenisin vähemasti korra päevas kogu aeg. Et mis sa salata, pidin ka raha teenima, eks suvel nii-öelda selle treenimise kõrvalt, et ainult spordile pühenduda ei saa suviti. Ja personaaltreeneri koha pealt, et ikka on inimesed mind aidanud, et tervitaksin Tarmo Jallaid Ameerikas, et tema on mind varemalt aidanud. Kas rahulikumal perioodil aegajalt tegeled ka sellise individuaalse treeninguga, kasutad aegajalt personaaltreenereid? Eks ikka on siin käidud viskamas ja tehnikat liifimas, et isegi enam siin nii palju neid personaaltreenereid ei ole vaja, et tead juba ise, mis tegema peab ja nii rapas kui ka siin TTÜ's, et eks on ju enda need nõrgemad kohad teada ja nendega käib töö igapäevaselt. Viimastel aastatel väga ei ole olnud sellist asja. Kunagi siis, kui ma Soomes Eidiliigas mängisin, siis sain Anatoli Krikunilt abi nagu eratreeneri näol. Aga muidu suviti on ikkagi, no nüüd viimastel aastatel on Raido Roos aidanud, et üksi treenimine on niisugune päris keeruline tegevus ikkagi. Ütleme siin teid välja võib-olla korvpallitreenereid, aga sellise üldfüüsilise ettevalmistuse treenereid ei ole kasutanud? Ei ole, noh, see on niisugune kahe otsaga asi, et korvpallis sul on ikkagi teatud liigutused ja liikumised, mis sul sind just aitavad ja sulle nagu vajalikud on, et jah, sellist eraldi üldfüüsilise treenerit ei ole kasutanud, et kõik, mis ma praegu viimastel aastatel teinud, on Raido Roosi käe läbi, et tema on asjadega väga hästi hakkama saanud. Kas lisaks nüüd nendele TTÜ treeningutele ka suvel või ka HSE-s aegajalt kasutad ka personaaltreenerit personaalseteks treeninguteks? Ei kasuta, üldse ei kasuta. Aga kas sa lisaks treeningutele jälgid ka kuidagi spetsiaalselt oma toitumist? Kas ma just jälgin, aga päris mingid McDonald's iga õhtu ei käi, et selles mõttes mingil määral kindlasti, aga mingid päris hullu ei pane. Kui palju jälgid treeningute kõrvalt ja üldse elus toitumist? No eks seda tuleb ikka jälgida, et mängupäevadel kindlasti korralikult süüa ennem seda ka, et muidugi looduse poolt mul kehatüüp, et ma juurde väga ei massi nagu ei võta, et põhimõtteliselt mõni meeskonna kaasine võib-olla naerab, et ma võin süüa, mis tahan, aga ikka tuleb jälgida. Kui palju jälgid just ütleme siis valkude, rasvade, süsivesikute vahekorda? Niimoodi eraldi ma neid ei loe, et mängupäeval ikkagi pastad ja kanad ja sellised asjad, aga muidu üldiselt niimoodi eraldi väga ei loe. Eks ikka tuleb vaadata, mis sööd ja taldriku peale, mis sa paned, et lõppkokkuvõttes tippsportlane peab oma kehast hoolitsema ja väljakul olema nii heas vormis kui võimalik. Aga kas nii-öelda jälgid rohkem, et koguseid või ka täpsemalt, et mis aineid ja kuidas tarbid? Loomulikult tuleb võtta ka teatud toidulisandeid, et vastavalt aasta ajalegi, et neid päike ja sulle paista ja siis on vaja D-vitamiini näiteks ja kõik säärane, et ka ettevalmistusperioodidel on võib-olla toitumine natuke erinev võrreldes selle, kui on mänguperiood ja eks nii nagu tippspordis ikka, et ega siin midagi erilist ei ole. Kui palju jälgid oma toitumist? Noh, siin viisakas oleks muidugi öelda, et oh jah, et väga täpselt, aga noh, põhimõtteliselt, kuidas siis nüüd öelda, on kindlasti teatud asju, mida ma ei saa süüa, mida ma ei tarbi hooaja sees, aga põhimõtteliselt see on nagu normaalne inimene, mis mulle ette antakse. Eesti korvpalli toetab Unibet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Jätkame ka stuudiost just toitumise teemal, et Erik nagu videost näha oli, siis mängijad nagu just kui tegelevad individuaaltreeninguga, just kui jälgivad nagu seda toitumist, aga päris täpselt vist ei teata, et kuidas ikkagi toituda tuleks, et mis on kõige olulisem võib-olla sportlaste korvpallurite jaoks? No kõige olulisem nende jaoks ja ka tegelikult kõikide teiste inimeste jaoks on ikkagi see, mida süüa. Ja kui see toitumine on selline enam vähem või selline pool hea, pool halb on ju, siis ma arvan, et mitte ükski inimene, kaasa arvatud sportlane eriti, ei peaks nagu toitumisesse väga
kergekäeliselt suhtuma, sellepärast et toit on ju see kütus, mis tegelikult annab energia kõiki neid asju teha. Ka mõtlemisprotsessid on toiduga seotud. Seega, kui see kütus on ebakvaliteetne, siis pole mõtet väga kvaliteetset tulemust oodata ka aja mõttes. Et selles mõttes tegelikult jah, sportlased trenni teevad palju, et kaloreid nad kindlasti kulutavad piisavalt, aga küsimus on ikkagi, et palju sa sealt toidust midagi kätte saad. Täpselt. Aga mis need asjad võiksid olla ikkagi, ütleme siis korvpallori laual, mida, ma ei tea, võtame siis hommiku lõuna õhtusöök või mitu korda päevas üldse peaks toituma sportlane? See, mitu korda sportlane päevas toitub, on tegelikult täiesti individuaalne, sest ma tean sportlased, kes toituvad 3 korda päevas ja ma tean sportlased, kes toituvad 6 korda päevas. Ja see, mis lõppude lõpuks igale sportlasele kõige rohkem sobib, on väga individuaalne lähenemine. Selleks peab vaatama, mitu korda reaalselt nad päevas näiteks trenni teevad. Seega tegelikult inimene, sportlane, kes treenib 2 korda päevas, saab hakkama ilusti 3 toidukorra. Ehk siis hommikul sööb. Enne lõunasööki treenib, siis jälle sööb, õige toidukord peab muidugi lõunasöök olema ja siis, et ta saaks jälle treenida peale lõunasööki või siis kasvab peale õhtusööki. Aga noh, väikene vahepeal, ütleme niimoodi, kuni 4 toidukorda, kui on selle järgi reaalne vajadus, aga see on väga individuaalne. Ja mis seal olema peab, on väga lihtne, aga samas, kui inimene ei tea, mis see tervislik toitumine on, see kehti ainult kaalulangetajale, siis see peab olema puhas, naturaalne tooraine. Ja muidugi värskus käib asja juurde, et see oleks maitsev ka, siis on võimalik alati püsida selle tervisliku õige toitumise juures. Et ütleme näiteks, kui me toome ühe minu arust levinuma sellise vea, et tihti peale ju inimesed teavad, et salatit just kui peaks sööma, et see on tervislik, aga siis panevad sinna igasuguseid kastmeid majoneese peale ja mis ei ole üldse nii hea. Jah. Sellel ma ütleks, jah, ei ole nagu väga mõtet, et kui on soov sinna mingid kastmeid asju peale panna, siis peaks jällegi vaatama, et ikkagi kus need pärinevad. Aga kui me nüüd jaotaksime näiteks seda toitumist rohkem, ütleme, süsivesikute, rasvade ja valkude osakaalu osas, et siis kuidas oleks näiteks hea päeva alustada, ikka süsivesikurikkam toit? Ta ei pea otseselt süsivesikurikkam olema, sellepärast, et kui nüüd eelneval 1, 2 või 3 päeval pole mingid meeletud trennid toimunud, mis siis täiesti nagu tühjaks on tõmmanud süsivesikutest, siis pole vaja neid süsivesikud nii palju süüa. Ma ütleks, et kuni pool, olenevalt siis iga korvpallur füsioloogiast, kui keegi on, kes kogub kergemini rasva, siis ilmselgelt pole tal need süsivesikud nii palju süüa. Olenevalt siis jällegi, kui palju see rasvaprotsent on. Aga ma olen mõnda näinud, kes on selline natukene, noh, ikka seal 5+ kiloga, aga sportlase, eriti korvpalluri puhul ja väga paljud alade puhul on väga tähtis, et sportlane ei oleks tegelikult isegi 5 kiloga ülekaalus. Sellepärast, et kõike seda peab endaga kaasas kandma, see väljendub kindlasti kiiruses, hüppamises, ka maandumises. Et need on kõik faktorid, mis on mõjutatud sellest liigsest kehakaalust ja mida rohkem seda on, seda raskem see mäng on. Selles mõttes, et paneme ideaalkaalus mehele 10-kilose seljakotti selga ja vaatame, kuidas minema hakkab. Nüüd kindlasti on väike nagu pidur peal oma kõikide nii-öelda siis liigutuste sooritamisel. Aga ma tean, et korvpallurite seas tegelikult on päris levinud ka, ütleme, jõutreeningu puhul selline valgupulbrite kasutamine, seal kreatiini kasutamine, et kuidas suhtud nendesse? No otseselt neid toidulisandeid, kui me nüüd jätame, räägime valgupulbrites, siis kui toitumine on korras, sealt saadakse kõik oma valgud kätte ja ütleme niimoodi, et need kogused on söödavad inimese jaoks, nii et valk ei pea seal olema 2 või 3 grammi kehakilo kohta, et seal siis lähevad need lihaportsud või siis mis iganes valku süüakse ikkagi päris suureks, siis otseselt selle valgupulbri järgi kindlasti vajadust pole. Aga kreatiiniga on nüüd teine lugu, eks siis kelle organism on väga vastuvõtlik ja hästi reageerib sellele, siis kindlasti võib seda kreatiini kasutada sinna juurde. Aga mina oma aja jooksul olen näinud paljusid inimesi, kes kreatiini kasutavad ja nendest paljudest no ikka sellist märkimisväärset vahet ma olen näinud kõigest 2 inimesel. Kes siis kreatiini on kasutanud. Ülejäänud kõik, midagi seal võibolla toimub ja midagi nagu on ja, aga see on nii väike, et noh, kas on mõte, et sellega mässata. Aga kui nüüd tulla, ütleme, võistluspäeva juurde, korvpalluri mängupäeva juurde, tavaliselt korvpalluritel, ütleme siis professionaalsetel vähemalt, on mängud õhtul, ütleme seal 5 või 7 ajal algavad, et kuidas siis võistluspäeval, ütleme, tuleks toituda enne mängu? Enne mängu peaks olema kindlasti, noh, ütleme nii, et kui see toitumine on nüüd ühtlaselt hea kogu aeg olnud, siis tegelikult võib sellega jätkata. Sel mängu ajal võib juua võib-olla siis natukene
mitte natukene võib siis tuua sisse näiteks mingisugused energiajookid, ma ei mõtle nagu energiajooke nagu mingi Red Bull või midagi sellist, vaid midagi, mis on siis nagu kiiremate suhkrutega, näiteks viinamarja suhkruga või midagi sellist, kui keegi jällegi tunneb vajadust reaalselt selle järgi on ju. Aga minut küsisid ka need noored seda sama juttu ja paar poissi, kes selle toitumise käsile võtsid, kaotasid oma menüüst ära ja tegelikult mitte midagi muutunud, ühel isegi läks nahk palju paremaks. Kui ta selle pulli oli ära kaotanud, sest see on ju tegelikult korralikult keemepommid kõik. Igal juhul loodame, et neid nõuandeid võtavad mängijad ja treenerid kuulda ning need aitavad ka alanud hooajal tulemusi parandada. Aga kuulame nüüd veel, mida arvasid klubide peatreenerid enne alanud meistriliiga hooaega. Alexela korvpalli meistriliigas jätkab tänavu 9 meeskonda samade peatreeneritega, kuid muutunud on mõne meeskonna nimi. Audentese spordikümnaasium noorte koondis on nüüd G4S noorte liiga. Komplekteerimine on nii nagu meil ikka tavaks, et need õpilased, kes meile kooli tulevad ja kelle me vastu võtame, et nemad on meie võistkond ja proovime anda oma parima, et nad areneksid. Mullu noorte ees 8. kohaga lõpetanud Valga Valka Maks ja Moorits jätkab ka uuel hooajal nii Eesti kui Läti liigas. Üks valgante koht ongi praegu võistkonnas. Tegelikult suvel oli juba selle huvitav mõte sellest, et saada Tartust üks noormängija rendile. Ja hoiame tegelikult seda tules, et saada seda noormängijat Tartust kätte. Ja ta perega nimi on Kriisa. Sul on tulemas päris mitu uut nime mängima. Keda sa välja tooksid nimeliselt, kes on selle looja need, kelle sa võibolla kõige enam ootad üldse head mängu ja häid tulemusi? No eks ilmselt Sten Olmbrer, Stenist peaks kujunema meie liider, aga ütleme ka need, ma ei tea, miks Indrek Visnapu ei öelnud, et autentuse mängijad ka teed üldse on läinud. Et ütleme Ivalo Pajumets ja Sander Viilup, et neid ootaks ka ikkagi vähe sellist mehisemaid etteasteid juba. Kes on need, kellelt ootab treener sellel hooajal kõige rohkem, kõige suuremat panust meeskonda? No meil on 3 kogenud mängijat ja ülejäänud mängijat siis 21 ja alla. Et, no ja pluss seal ranna peab ka et, vahepeal seal. Et, ma julgen öelda, et meil on 9 päris võrdset meest. Et, praeguse seisuga ma ei tahagi ühtegi nime välja öelda, kes konkreetselt siin hakkab vedama või loomulikult, kui on rasked etted käes, loodad kogenud koondise meestelt midagi, aga ma praegu jah nimesed ütleks, et ma arvan, meil on ühtene sats ja siin võib iga mäng erinev mees tulemust teha. Kas härra sõber tunneb ka, et kuskilt on hetkel midagi vajaka, milline positsioon vajab tugevamist? No meil on seoses eelmiste aastatega, ütlen, võib öelda nii, et eelmiste aastatega on majanduslik torm üle käinud ja on meil sel aastal Tätsa selline punt, nii et kuna ma ise ei skaudi, aga ma ütlen teistele kohe kiirelt ette, et teil pole vaja meid uurida. Meil on Markus Pööd, siis meil on Timo Eifus, Oliver Metsalu ja meil on üks Tõnis Pein Rakverest. Ja siis on meil 7 täiesti oma noort kasvandiku alla 20 aastas. Nende julgas 2 minu mõelest väga tihedat selli. Üks on Sten Saarema ja teine on siin Markus Poss. Kellele tunneb hr. Andres Sõber oma kõige lähemaid konkurente? Mis tiimid need võiksid olla meeskonnad sellel aastal? No, ma olen nii kaua olnud juba, et mul 17. hooaeg läheb ja siin need tühja Pärnu iga aasta nad räägivad. Nad jäävad lõpuks ikka sinna, kus nende koht on, seal alla õppida tead. No ikka Kuusma ja Kullame ja nüüd Varrak on ka pundis. Nendega peab nagu rohkem arvestama, aga küll ma nendele ka ära teen kodus mõne mängud. Kus saavad olema teie kodumängud? Millal valmib Kalevi spordihall? Kalevi hall peaks valmima aprillis. Ma usun, et play-offid, kui me nii kaugele jõuame, siis saame pidada Kalevi hallis. Aga nii kaua mängite? Nii kaua mängime Audenteses ja euromängud mängime Saku suurhallis. Kelle peale panustab peatreener kõige rohkem tuleval hooajal? No ma olen samalt öelnud, et minu jaoks on võistkond tähtis, et kui sul on võistkond, milles on siis ütleme 6-7 mängijad, kes stabiilselt teevad oma asjad ära, ülejäänud mängijad annavad omapoolse abi, et see oleks nagu treenerile kõige suurem kingitus, aga ma tahaks siin juures ära märkida Avis Rapla 2 noormängijat, Marek Ruut ja Gregor Ilves.
kuna Gregor Ilves pole ise kunagi treeninud ja Marek Ruttu ma sain eelmine aasta Poola ajal treenima hakata, siis need mõlemad mängijad on teinud suvel väga, väga tõhusa hüppe ja siin juures ma pean kindlasti kiitma oma abitreenerit ja ma pean selle lubaduse andma, et need noored mängijad saavad oma mänguminutid kindlasti see aasta kätte, et juba järgmine hooaeg oleks teil vähe kandvam roll võistkonnas. Tomi, äsku mõned nimed välja, kellele kõige rohkem ootusi on peatreeneril? No, meil on nagu uus meeskond, selles mõttes, et pooled meil on uued ja mina olen treenerina ka uues olukorras, et mina ei ole juhendanud väga palju noori mängeid ja esimese aasta eurooplasi nii-öelda, kes tuleb. Ma ei oska nii öelda, et ma loodan enda arengut võib-olla sellel aastal kõige rohkem. Ja sain eile isiklikult kokku leegioneridega, kes PC Kalev Cramos mängivad. Kas nad saavad sinu korvpallikeelest aru, mida sa tahad nendelt või neil on oma korvpallikeel, mida nad tahavad nii-öelda sinule peale suruda? Ei, ikka enamus on normaalsed mehed, et enamus saab ikka veits aru, mis ma räägin. Vaatame, mõtlen, et isegi samasugune ootusärevus on sees, sest huvitavad kujusid on, aga nendel huvitavad kujudel on ka palju suuri miinuseid, nii et nagu see hooaeg on nagu sõike tunne nagu midagi uut ja huvitavad võib tulla, aga võib ka täitsa pekki minna. Ajakiri Basketball. Vormista aastatellimus www.tellimine.ee. Enne tänast saadet tuli Facebooki lehel jagada meie saate reklaami ning selle eest lubasime auhinnaks ajakirja Basketball 6 kuu tellimuse. Ja võitja loosimegi kohe välja. Palun, Erik, võtta siit korvist siis võitja nimi. Nii. Palun. Ja võitja on Neeme Esko. Palju õnne Neemele ja võtke meiega palun Facebooki privaatsõnumi kaudu ka kohe ühendust. Aga aitäh stuudiosse tulemast, Erik Korgu. Tänan. Meie räägime nüüd aga Tartu Ülikooli meeskonnast. Meistrite liiga kvalifikatsioonitorniiril näitasid head mängu kaks ookeanitagust täiendust, Austraaliast pärit Venki Joyce ja ameeriklane Mandel Thomas. Kuigi Tartu Ülikool meistrite liiga põhiturniirile ei pääsenud, tutvustame uusi legionääre. Tartu Ülikooli korvpallimeeskond on lepingut sõlminud kolme legionäriga. Kui Dominikas Milka on Eesti korvpallisõpradele tuttav mängumees, siis Austraalia päritolu ääremängijale Venki Choisele ning ameeriklases tagamängijale Mandel Thomasele on see esimene hooaeg Euroopas. Mõlemad mängijad on 23-aastased. 201 sentimeetri pikkune austraallane Choice tuli Eestisse peale edukat ülikooli karjääri USA's, kus Eastern Washington Eaglesi ridades viskas mees oma viimasel hooajal keskmiselt 16 punkti mängust ja võttis 8 lauapalli. The last 4 years before I came here, I've been in America, just in the like the college system. So there, it's like a lot different than here. It's a lot of ISO basketball. It's like you know, give you the ball and you have shooters space, everything like that. It's all one on one. Almost every single play just comes down to one on one. And then here, it's like very very team based, you know. So it's a pretty big adjustment for me. I think just to get. You know, that feel of not necessarily team basketball, but the whole spacing and the type of shots we get and the way that we actually create, you know. Tagamehel Mandel Thomasel on pikkust 188 sentimeetrit ning ta mängis ülikooli korvpalli Fordham Ramsey meeskonnas, kus viimasel hooajal kogus ta keskmiselt 12 punkti mängust, 3,6 lauapalli ja andis ka kaks korvisöötu. So far is very professional, like it's a small place, but it's a lot different from where I come from in the States, but everything's professional, coaches is nice, I like my teammates, everything's coming along well. Venki Choisil on silmapaistev karjäär silla taga ka koduses Austraalias, kus ta enne ülikooli siirdumist jäi näppude vahele nii keskkoolide meistritiitel aastast 2010 kui ka aasta noormängija tiitel regionaalsest liigast aastast 2011. Coming from last year in the college program, I was like second in the nation in field goal percentage and I was averaging 17 points per game. So obviously from the scoring standpoint, I was
one of the top in the country, but that doesn't necessarily translate over here, I guess. I've had some good games so far in the preseason, but it's very, very different. So it'll be an adjustment for me, but defensively I like to think that I can always make an impact. Mandel Thomase leivanumbriks on vahelt lõiked. Neid tegi ta viimasel hooajal keskmiselt 2,1 mängus. See oli liigas teine tulemus. Tartusse tuli ta esialgu kuuajase katseajaga. Back at home, I was considered both offensive scorer and defensive player, but here I got to get used to the way they play and stuff, so it's going to take me a little bit more time to get used to it, but I can score the ball, I can play defense, so I'm trying to bring both to the court. Coach likes to be aggressive on defense, and that's what I'm capable of doing. I get a lot of steals in the open court, able to get fast breaks and push the ball for the teammates. Ülikoolis meditsiini õppinud Venki Choisi on endised treenerid ja tiimikaaslased iseloomustanud kui tublit töötegijat ja hingestatud mängijat, kes on väljakul kiire, atleetlik ja plahvatusohtlik. Ka unistused on mehel kõrged. Ta loodab jõuda NBA-sse. Ülikooli hooaja lõppedes käis Choice treenimas ka NBA-meeskonna Sacramento Kingsi ridades, kuid selle aastases draftis tale kohta ei leidunud. The goal for me, especially this next few years, is always going to be, because my agency is based in America, it's always going to be returned there for, I'll spend as much time as I can at home in Australia. But when I'm not doing that, it's definitely going to be go back there, try and break in through, whether it's summer league or training camps or anything really. NBA is definitely the goal from here, and I at least hope I'll get the opportunity for the next few years to come. But obviously, first things first, I really want to, help Tartu kind of, success here, and that's only going to translate well over there. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Üks Eesti publikule juba eelmisest aastast tuttav legionär leedulane Dominika Smilka on ka Tartu Ülikooli koosseisus ja temast teeme juttu juba järgmises saates. Tänase saate lõpetuseks pakume teile aga lühikest kokkuvõtet NBA-klubi Oklahoma City Thunderi eelmise nädala Hispaania külastusest, kus mängiti kahe kohaliku tippklubi Madridi Reali ja Barcelonaga. Me kohtume taas 24. oktoobril kell 22.00. Seniks aga pall korvi! For this.